Les sabots de Polichinelle. Fable 17, livre 5. Polichinelle. À toi nous voilà revenus. J'y reviens volontiers. C'est un ami d'enfance. Car son esprit d'ailleurs, dans son extravagance, fertile en mots profonds, des badauds retenus. Car son d'humeur toujours égale, non pas comme un quidam que nous avons connu, du matin jusqu'au soir plus mauvais que la gale, mais toujours avenant, et partout bienvenu. Trinquant avec qui le régale, et point fier, quoique parvenu. Rien n'est indifférent dans un homme aussi rare. Sachez donc, mes amis, quelle ingénuité, en son accoutrement, qui vous paraît bizarre, lui fait joindre au galon, dont le riche se perd, les sabots de la pauvreté. La fortune en tout temps ne lui fut pas prospère. Il eut un bûcheron pour père, bonhomme en qui l'amour paternel décroissait, juste dans la mesure où son fils grandissait, et qui disait parfois « Je crois, Dieu me pardonne, que j'aimais mieux l'enfant quand il était petit. Dieu fait bien ce qu'il fait, mais d'où vient qu'il me donne un fils de si bon appétit ?» Il est vrai que ce fils, encore à la lisière, si j'en crois un voisin qui l'a vu de ses yeux, coûtait plus à lui seul que sa famille entière, ne faisait rien qui vaille, et n'en mangeait que mieux. Sur la nature, enfin, l'avarice l'emporte. L'indigent est cruel comme l'ambitieux. Lassé d'une charge aussi forte, le bon père, un bonjour, met son fils à la porte. Voilà Polichinelle à la grâce de Dieu, ce qui, dans les siècles où nous sommes, veut dire abandonner des hommes, n'ayant pain, ni feu, ni lieu. Il ne lui reste rien au monde, que deux chemises sans jabot, une panse un peu large, une échine un peu ronde, un vieil habit et des sabots. Au surplus, ne sachant rien faire, sinon boire et manger, talent c'est commun. Il a pris 20 métiers, mais il n'en sait pas un. Comment sortira-t-il d'affaires? Il y pense en pleurant. C'est heureux dont des pleurs, qui dans le cœur d'autrui fait passer nos douleurs, bien qu'aussi rarement l'épreuve en soit utile, a servi quelquefois l'homme et le crocodile. Il a sauvé, sinon, je l'ai lu dans Virgile, il sauva notre ami. Non pas qu'en larmoyant, il ait produit l'effet que je viens de décrire. Au contraire, on pleurait peut-être en le voyant, mais c'était à force de rire. Cet effet singulier lui eut un lieu de talent, près du sieur brioché, si fameux dans l'histoire. Voilà, dit ce grand homme, un paillasse excellent pour mon théâtre de la foire. En place de mon grimacier, dont le public paraît ne plus se soucier, si j'engageais ce bon apôtre, Polichinelle accepte. Il faut gagner son pain. Hélas, il serait mort de faim s'il avait pleuré comme un autre. Il débute. En dehors d'abord il se montra, et puis en dedans il entra. Or vous savez, messieurs, mesdames, dans son métier, s'il prospéra, s'il fut charmant dans l'opéra, s'il fut excellent dans les drames, auprès de Melpomène, il perdit son procès, mais il fit sa fortune en faisant le culbut. Que d'acteurs contre sa chute voudraient changer leur succès. Dans son heureux caractère, rentré pour n'en plus sortir, grâce à l'argent des sots qu'il a su divertir, il est capitaliste, il est propriétaire. C'est presque un seigneur, vraiment, au reste. Employant gaiement, le bien que gaiement il gagne, il a maison de ville et maison de campagne. Mais ce point-là surtout ne doit pas être mis. Pas notable pour ses amis. Aussi, comme il en a, bravant mode et coutume, chacun sait qu'à sa guise il se fait un costume, où, sans être obligé de se déboutonner, il boit, mange et rit tout à l'aise. Cet habit vaut le nôtre. Il a fait galonner. En jabot de dentelle, il a changé sa fraise. Mais quand tout devrait l'inviter à quitter les sabots, il veut, ne vous déplaise, il veut ne les jamais quitter.
La raison qu'il en donne au reste est fort honnête. Souvent, les parvenus se sont trop oubliés. Quand l'orgueil m'apporte à la tête, dit-il, je regarde mes pieds. Ils me rappellent tout, mes parents, leur misère, la détresse où j'étais quand briocher me prit. Polichinelle, en toutes les sortes sauf respect, c'est le fait d'un bon cœur, comme de mon esprit, de ne point rougir de son père.